Ó nojuwan báiyain, ítara ehón tuáñrar awasore dhorar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Yunus Arman, aziya kemp 15ttún añár Rohingya koum báiyain boinainore kissú important hotá hoibálla buli añí aziya yó onorar hañsé házir óiyi. Bangladesh Rohingya kempor mazé zeéñtte niki añárar rifuzi báiyain ókkol ekká cánti táke, yián kissú foccímor dec ebong añárar ziyán fuk saidor ziyán dec accíl, ítara yián no sar. Tóile kempor mazé sámne zibonor mazé aró ocánti gorí dibolla buli añárar bútore dhoilla bodhoilla polisi ókkol loiyóre bibinno notun notun siyára ehón kempor mazé dehá za. Onora ekkán gorí báfi soón, 3-4 mac agor kemp, ehón e macor mazé ze kempot abar gótona ókkol soler, manúic hostot asé, gura gura fuaindóre tuli tuli nizar goi. Yián ekkán violence, confliction gótona toiyari gorí dibolla buli foccímor kissú decor agency ebong Borma yiáne añárar kissú koumor maincóre tarar agent hísabe bebohár gorér, zeno Bangladecottún manúic bidecot nizor decot zait no fare fán. Bangladec sorkar só Rohingya kempor mazé zedin añárar murubbi ókkol accíl, zara etodin Borma zaibolla buli manúicore buzáiye sorkar loi bibinno NGO ókkol loi boiyóre nizor decot zaibolla 80 bák manúic zeéñtte niki monor mazé hotá yián ainné zaibar kucíc yián gorér. Tóile foccímor kissú decor agency añárar Rohingya kissúre milaiyóre Bormar loi mili kempot mazé gótona toiyari gorí di manúicor bútore fathafati bana diyóre zeno nizor decot zaibar rastagán aró kothin ói zaga fán, aró dur ói zaga fán, yiánor kucíc ókkol gorér. Tóile yián goille añárar ki hóti óibo? Yián añárar koumottún deeply murot zaiyóre ratiya añára ze gúm zai, e gúmor mazé añára zodi ekkán gorí zodi sinta gorí dile kiyólla hone gorér, añára beggín añárar sukor samne clear ói aibó. Añára Rohingya koumot uwar ekkán cánti, añára Rohingya koume saádde nizor otonor mazé firi zaibolla. Arkan hoilé ítara ehóno háiddo, aziya sikitsa buli hoó, aziya elóm buli hoó, aziya zedún NGO activity kempor mazé asé, iín no sait faribó, kintu manúic ehón ziyán niki sar yián óile nizor otonot firi zaito saádde. Manúic ziyán sar yián óilde kempot zibon yián ar no sar. Manúic ziyán sar yián óilde ar hoto duniyaittún añára bikká loiyum, hórat háiyum. Añárattúno zobin accíl, añárattúno gór accíl, añárattúno thiañ foicá accíl. Añára yó sai oinno uggwá koumor moton, añára yó oinno koumore modot goríbolla. Toi onora ki ei Rohingya koum ibá sára zibon duk fouk, sára zibon kempot tákouk, yián ki soón? Yián to kemp no, kemp mane to ziyólhána. Añár final message óilde ehón añára Rohingyar ze nojuwan kempor mazé asé, onorattún awaz di uthá foribó, onorattún protibad gorá foribó, zulum ziyánor yíanoré dahá diya foribó, ziyán bála yíanoré sát diya foribó, ziyán hóraf ítarar against e tíya foribó. Ó Rohingya nojuwan báiyain, onora zodi añára hoódde óile añára ki gorí faijjum? Añí hoiyum de onora awaz dit faror. Onora zodi añáttu fusár goródde añár awaz fúna foribó, añí hoiyum de tuáñrar awaz fúnibolla fura duniyagán boi deikké. Ehón cómoi aiccé, tuáñrar awazor power ítarar policy re báñgi suri tosnos gorí der. Ó nojuwan báiyain, ítara ehón tuáñrar awazore dhorar. Awaz ibá bondó no goijjó, awaz di uthó.